lông thử phek khuăn, khai cưa mà bên hảo quang, nam phek vi, phek vi khân sưn bióc mu vang. Phek khuăn khân sưn nhà mu công, phek lông phai pay leo lek ca lông phek a sư nam bang. Sinh ngày mất ngày nhá. Phek lông cứng hảo quang đăng ôn, ôn chưng pân ngón cái sư mày. Quay pên quay trở lại, phải đeo chắp têng ba, cầu khá cha đa cưng. Phật phủ chăm na phiác, sắc kin khâu văn a dài, khâu lông na, cường kin pa văn a dài, pa lông năm, dài khâu lông năm, pên dương vang. Một cái năm, một cái ba. Dài pa lông na pên dương bióc ca pên dương tang pên bióc phu cha. Pên dương tang pên ba phu phép ba dạo kinh tắt thu phép soi trường, vi lương lâu du chơ cưng sùng, thao tương bồ lót lạc phi phong. Tương ngày bồ mi lô tam tin, ngày tin bồ mi lô tam bích ca ta vàm bồ mi tích trang đin. Xe mi tang bích a bên hảo hương, bên trang kiu trang kinh a dâng cha vai bên sung. Lượt mi cần hát say hát pháp lắm. Ông này đây á. Ông mình say vào bây giờ. Mình say bẻ cái quá mưa nè. Bên sau khai đuôi nà, bắp sau quang đuôi móc ca bắp cả khay nhà kính sau tang. Bác quan khay nhà say, con nà mà sao bi, anh ơi, có lá đào này. Hả? Có lá đào. Có lá đào phải đi. Lấy cho em một tí lá đào. Chanh hay là lá? Lá. Bác cả lông sao vi cương nà, bác quan lông sao tăng cương mòn, sao pay tham văn chứng đáy tức, sao pay chất văn chứng đáy thôn. Chứng pân nà mà seng a sui sao tăng, chứng pân nằm seng tàu hào quang con nà mà sao vi a sao lông luân cha tăng a sao lông láng song tu. Lấy cái tờ giấy về em báo một cái đấy. Cái Hoàng Duy Phong kia là thứ nhất là cháu thứ nhất. Sao lông a luân a cha tăng a mẹ ốc a hó lô cha. Đảy 55 pi đến khúc 3 pi bao hó hoàng cha nhị đang đang nhị mình. Đảy 33 khúc a đến a pi. Pi liu a hó lường cha, sam đang đang sam mình, đảy 34 khúc a đến a pi. Lục bao hó hoàng cha, nhị đang ết đang đang ết a mình, pết a khúc a đến a pi. Ghi hết chưa này? Có ngày tháng năm sinh không? Ngày tháng năm sinh, ngày tháng năm mất. Bây giờ sơ bên xong ao lông mà ít chén nắm mày. Sao lông a lươn a cha tăng hó hoàng cha mì pang, sao lông làng cha chung hó hoàng cha mì cu. Ê đa ngột văn 15 đa cu mà năng tay chai sao. Đa pang mà năng tin chai hàn, chai. Đa cu mà khao a chông, đa pang mà khao chô, khao mơ ên chô nhị chông. pet cảu chỏ chông. Cu nây cu lay nang, pang nây pang lay phai, lay pang phai nang sin. Lay pang pha nang tay, phai pưk khửn tu đăm pay sa, pang pha khửn nang sin pay thắp, lao tu lươn phết lăng va, lao chang lươn mưn sa lăng đay. Bơng nơng mơ chảu mau, pang đảy mơ chảu khay, mơ chảu khay lan sang, pang đảy pang chảu mau lan bióc, bác cả thao khâu mă sin lung. Thao khâu lung sin tay, thao au ngăn tấn sư pet ke, thao sa sâng đơ hăng, thao au mắc lăng tàu. Thao au đau hăng en, thao qua đen qua đuôi, thao tính tang mắc chao. Chen kim ngăn vên pao, thao au cúi tai vi. Thao au thun sa li máy mắc, moi lô moi thăng mắc mi đô, moi mon moi thắc qua mi phung, thao cay căm binh mă nang tay cao trường. Thao cay kim cay ngân quên lông thăng nang sin cao quăn, thao pang phai nang sin. Thao pang pha nang tay, phai pưk khửn tu đăm pay sa, pang pha khửn nang sin pay khắp, ki khua nây lục luân du bô ao. Ki nén nây tu luân du bô ôn, chấp đơ lạy khay đơ đang. Thao au tu mu bao, thao au thao mu lung, thao mu bao đai pang, thao mu lung đai lê. Thao cay cô bấm pang, thao cay kim cay ngân bấm cu, thao cô bióc lông lưng. Thao cô dưng cô va, cô bióc, thao tuôn mắn bióc mu sưng, lưn lòng đinh mẹ mu, thao au mă tai ăn. Thao au lung tai ăn, thao au mỏ lin khing, thao au khing lin pă, song tai bấm thao bát sư, thuôn đa óm mu sưng. Thao au lưn vu cha, nhà vu tướng, lưn vu lưn vang, mơ tăng tơ tăng khuăn, lưn vu lưn vang, mơ tiểu niên tăng vi. Thao lưn ngói xỉ phung, thao lưn lung xỉ bang, thao au lưn song tăng, thao au lang song tu. Thao au lưn ngă, păng học trò tham hóm séc pét thom sư, păng sư séc lục tham, păng sư kinh lục bao, hó hoàng cha, nhị đăng đăng nhị minh, đa đăng đăng đa minh. Cái tờ này được chưa? Đảy pét khúc a đê na pin. Thao au hình mă thay thân, thao au hình nhân thay vi, thao au đảy mạy, thao au sư phái thay tăng khuăn, thao au sư phái đăm tăng vi. Đảy mạy bay 10 số, đảy mạy ô sốp li, mạy Panama 10 số au li. pi, mạy si mà sốp pi au măn, khăn pỏ khăn me sốp mà phón na khăn lục khăn lan dón ke mà. 19 a đảy dú e ốc pá pi, sốp li a me mi lục tham, đảy dú li phá khú pá lôm xe bô lao tao, phá ngạo bô lao phên, lôm leng bô lao nghinh. Chao au có cúi chảy leng, cúi trường seng cháy măn na chóp khẩu khoăn năn say tăng mình. Đảy há khoăn sích chai, chao báu trư sích khan. Chao au háp au ham, chao au ham au háp, chao au pết thang vay, bác cả chao au cái hàng lùng. Bác cả chao đảy vi lê an, bác quan chao đảy tăng lê xa, lục năm soi xa mơ thu khai pó ra công. Con năm soi hương mơ tu nhà pon tị, sếp si tị phiêng vang phá thấy chân phu na đi bác cả na pon công. Sếp ma si tị a khu chợ a sơn a dương na đi bác cả pon công. Lấy cái lá đào kia cắt về cho mỗi ấy một cái ly nữa này, cho một bằng này nước này, cho vào đây một chén, cho lên trên kia một chén. Soi a thổ ki côn hô bán kinh dương, thổ công côn hô pô hô sơn kinh béo ca soi xa mơ thổ ki mi pang. Soi hương mơ thổ công mi cu, cu nây cu lạy nang, pang nây pang lạy phai, lạy pang a phai nang tin. Lạy pang pha nang tay a phai phơ wa khửn tu đăm pây xa, pang pha khửn nang tin pây thắp ba lao tu lơn a pet a lăng a wa. Nước lạnh thôi, không nói héo. Phai đăm a khửn nang tin pây thắp ba lao tu lơn a pet lăng wa, lao chăng lơn mưn xa lăng a đảy. Lưng ơi a ta soi ăn trong cu chọn hết cu đa pang, trong pang tham pang chọn hết pang đa cu a bưng nưng mư chải sao. Ở đâu phải kỷ bậc. Pang nưng a mư chải hàn, chải pây a khúc khẩu thin, chải pây đi na keng a khẩu hàn, chải lông lơn chả tăng a, chải lông lang song tu. Chải pây a lai lục lai lan a khúc khẩu thin đin keng khẩu hàn. Bơng nưng mơ 19, pang nảy mơ 10 sô, 19 tâu sô đảy dú ke ba pi. Để cho em mỗi loại hai tờ nhé. Sốp ba li đảy dú, không. Sốp li đảy dú li lai khúc pha lôm xe bô lao tao, pha ngạo bô lao phên, lôm leng bô lao nghinh. Đấy mà mẫu đấy, đấy. Cu nảy a mơ thông a tên, pang nảy mơ thông chang a, thông pây thiên ọc chang, thông pây chang ọc lơn, thông pây tu lơn đảy minh a pek, cha lơn ra chek đảy pinh an. Bác cả sâm dưỡng nhóc cái pang, bác quan sâm dưỡng mà cái cu a lục nam, nhăng chín a xa lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tang. Cá cơ thì bắt khẩu cái cốc đeo đấy này. Cốc đeo này. Ừ. Soi sạ khửn sáy ké 14 ti sảng sương, dê sín ơi nang sín, nang a nang côn dăm pẹc mạ, nang a nang côn dăm. Cái bọn trẻ con nhé. Soi sạ mơ bác cá mì pang, soi dương mơ bác quan mì cú, cú nây cú đảy pang, pang nây pang đảy lệ, văn a đảy seng ngóc thắp tay mà. Seng câu sa đảy tứn na khâu nặm dù chao la bổ peng, ngân sen dù tu lươn bổ tít ta pặc sẹc ngắm đảy mơ súc sinh văn đảy. Phak sư kinh đảy văn súc sinh a, súc sinh ma đa pang, súc say ma đa cú a, đa cú ma chai sao, đa pang ma chai hàn. Đa cú ma khao chông, đa pang ma khao chô, khao pay sắm ma cầu ngộ, khao pay cầu chô say. Khao chô ti chô an, khao chô chông ti cầu phúc a, cầu lộc thêm cầu tài, cầu ngân thêm cầu sai, cầu khâu nặm đo kinh, cầu ngân lương đo dung. Lai lục ốc quan năng bình an, lai con nó ca cha tông a leng thông thả bắc ca sâm dâng bắc cái pang. Bắc quan sâm dâng ma cái cú a lục nam, nhăng chín a sa lai tu, con nam nhăng soi dương lai tàng, soi ta khửn say ké mông cha. Lộc cha pháp a kính thẳng cha, thân tai quan a lầu tẳng, ma tạo phúc thô lô thiên chương a, soi sạ mơ bác cá mì pang. Soi hương mơ bác quan mì cú, cú đảy pang pang a nây pang đảy lệ, đảy lệ chầu yên đảy pang cầu phúc ca cầu lộc thêm cầu tài. Cầu ngân thêm cầu sai, trong cú chọn hết cú đa pang, trong pang sắm pang chọn hết pang đa cú a bưng nưng mơ tăng khoăn. Pang nây mơ tăng ri a, tăng âu 30 khoăn ma chinh a, tăng âu 40 minh ma đo. Pang nây ba học trò sam hóm sét pét hóm sư, pang sư sét lăn sam, pang sư kinh lăn bao a, lăn bao hó hoang cha. Ết đang đang ết a minh, đảy a pên khô ba đen a pi chải quan nà đăm nà mày chải quan a tôn lăn sam, chải quan sư lăn bióc a bác ca sâm dưng bióc cái pang. Bác quan a sâm a dưng ma cái cú a lục nam, nhăng chín a sa lai tu, con nam nhăng soi hương lai tàng, soi thả khửn say ké sắm cha. Lợn a cha chu cha, say ké thiên sinh thiên bảo, pháp dạy sinh phay, sinh lý sĩ sáng cô tang, cục chính trung vân. Thong tham bi cho pháp ba đi ha vắc cho thay, soi thả mơ bác cá mì pang, soi hương mơ bác quan mì cú. Văn nây a pi a bao thắp đảy ma pi thao sa đảy tứn a khâu nặm dù chao la bổ peng, ngân sen dù tu lươn bổ trít. Bạc sét ngắm đảy mơ trục sinh văn đảy, bạc sư kinh đảy văn trục sinh a, trục sinh ma đa pang, trục say ma đa cú, đa cú mơ khao chông, đa pang mơ khao chô. Khao chỗ cậu yên, cao chỗ chồng, cậu phúc, cậu lộc thêm cậu tài. Bơm nơng mơ phủ va, pang nảy pang phủ bióc, phủ cốc bióc au nà. Con cảm ơn cha nhiều nhá. Phủ cốc va, lăn tham au măn, cốc bióc lăn ti măn tầm pha, cốc va ti na tầm hai, lầm thế bô lao tao, khă ngao bô lao phên. Lầm leng bô lao nghinh, văn nảy tai ta mi khẩu bức phủ va, tai ta mi khẩu săn ma phủ bióc. Cu nảy mơ tông xin, pang nảy mơ sông chang, sông pay thiên nọc chang, sông pay chang ọc lươn, sông pay tu lươn đay minh pek, cha lươn cha chek đay pinh an. Cha ơi, đằng sau nhá. Bác cả sâm dâng bióc cai pang, bác con sâm dâng ma cai cu lông nam, nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang, soi sa khân say ke vi cha. Say ke mi an phủ tai hùng, thông thiên pek phek tai hùng, lăn kinh pa căn tăng tao linh hùng. Say ke khi dùng khi quang, vi sinh trong pháp ba chung, pháp ba dung, pháp phùng, vi minh chân dung sinh pang. Phúc thông pháp chi pháp ba thinh thiên công hà linh vi sinh ly vi tơ gen vi tình phương song sam vi cho pháp ba pet câu vi cho thay. Soi sa mơ ba cá mi pang, soi hương mơ bác quan mi cu, cu nảy cu hoàng cha, pang nảy pang hoàng ho, văn nảy tu lươn ký khúc su bô an. Kỳ nảy nảy su bô ọn đa cu ma chảu mau, đa pang ma chảu khay, ma chảu khay lăn tham, ma chảu mau lăn bióc ca bưng nâng mơ lấy nang, pang nảy pang lấy phai. Pay phước khân tu đăm pay sa, pang pha khân nang xin pay thắp, lao tu lươn mưn phết lăng va, lao chang lươn mưn sa lăng đay. Trong cu chon hên cu đa pang, trong pang sam pang chon hết pang đa cu, bưng nâng mơ khao chông, pang nảy pang khao chô, khao pay sam cầu ngộ, khao pay cầu chô say. Khao chô ti cầu yên, khao chô chông cầu phúc, cầu lộc thêm cầu tài, bưng nâng mơ tăng khoăn, pang nảy mơ tăng vi, tăng au 30 khoăn ma chinh, tăng au 40 minh ma đong. Bưng nâng mơ 10 cầu, pang nảy pang 10 sô, 10 cầu tâu sô đay du ke lai pi. Sô ba li, lục lan đay du li lai khúc ba lùm xe bô lao tao, pha ngạo bô lao phên, lùm leng bô lao nghinh tu thông tin pang sông chang ba học chô tham hóm sách pe thom sư. Păng sư sách lăn tham, păng sư kinh lăn bióc ca chao qua chai quan tôn lăn tham, chai quan sư lăn bióc chai quan na đam na mày, chai quan tôn lăn tham, chai quan sư lăn bióc, quan tôn bâu chăm săn, quan sư bâu chăm khô. Bác cả sâm dâng bióc cai pang, bác quan Sa mà dơ̆ng mà cái cú a lông năm nhăng chín sa lai tu, con năm nhăng soi hương lai tang, soi thả khân thấy ke, thấy ke hó nông chang. Lộc cha pha ba kinh thẳng cha, thân tai quan lầu tăng, mà tạo phúc thô lô thín chương a, soi thả mơ ba cá mì pang. Soi hương mơ bác quan mi cú, cú đại pang pang nây pang đại lệ, đại lệ cầu an đại pang cầu phúc ca cú thông a thiên a pang thông chang, thông pay thiên nọc chang, thông pay chang óc lưn. Thông a pay a tu lưn họ a hàng cha đại a minh pek, cha lưn cha chek đại bình an, lai lục đại thông tha kinh nen, lai con đại bình an kinh chít. Bơng nâng mơ chải sao, pang nây mơ chải hàn, chải lông a lưn cha tăng a, chải lông lang trong tu, chải tăng lục tăng lan, chải tăng nam tăng nữ, chải pay khu ba khảu thín, chải pay đin keng khảu hàn. Mi hàn chải lông hai đuôi pia, mi sao nhà thín nhà thay chải lông a vang a đuôi năm. Chải pay tu lưn đảy viêng vang a, chải pay cha tăng đảy bình an. Bơng nâng mơ 19 pang nây mơ 10 thô, 19 tâu thô đảy dú ke lai pi. Thô ba li lục lan đảy dú li lai khúc ba lầm xe bô lao tao, phá ngạo bô lao phen, lầm leng bô lao nghinh. Bác ca sâm dơ̆ng bióc cái pang, bác quan sâm dơ̆ng mà cái cú a lục nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang, soi thả khân a thay y ke a thay ke hó hùng cha. Hùng cha, dơ̆ng cha, nguyện cha, săm cha, pôn cha, la cha, lấm cha, lương cha, tham cha ba ti pô sâu, cúc điên tăng tộc lộ, thay ke trip ti ti pô ven. An mạ lăn cái ô ma cha, hải cha đang chung a trên na tạm cha đang chung trên, thong khai chon nhân cái soi hương. Thong không chon hết không soi thả, soi thả khân bác ca mi pang, soi hương mơ bác quan mi cú, cú nây a thâu tuôn a pham thái pham tha, thâu bưng thái tỏ ma, thâu bưng tha tỏ teo. Thâu tuôn a lỏi băn lỏi phả, lỏi đét a khân đét lông lỏi ha băn tăng chiu a pắc tu cái tu ve tu nộc tu nộc tầng pa tu pa tành mày, thong a thuột nặng đeng sụ siu tháo bao pay ma. Săn a cha pay tiệu khách ca hăn a khân ca lộ, bơng nâng a mơ chảu mau pang nây mơ chảu khảy chảu khảy lăn a tham a chảu mau lan bióc. Thong a tuôn a pay thiên nọc chang, thong pay chang óc lưn, thong pay tu lưn đảy viêng vang a, thong pay cha tăng đảy bình an. Thong pay a lao a lai lục a lai a lao a lục lan a mơ a đảy a kim quýt lông lăng a dơ̆ng quan hâu au kim a quang a lông lòng, thong pay thiên nọc chang, thong pay chang óc lưn, bác ca sâm dơ̆ng bióc cái pang. Bác quan sâm a dơ̆ng mà cái cú a lục nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang, soi thả khân a thay ke hùng chang. tu tam văn vân. Mơ̆ng băn quan tai sia, soi ta mơ bác cá mì pang, soi hương mơ bác quan mì cu cu, lạy nang pang lạy phai, lạy pang phai nang tin, lạy pang pha nang tay. Phai pơk khân tu đăm pay sa, pang pha khân nang tin pay thắp ba cu chảu mau pang chảu khay cu sô ba li pang sip sô, bác ca sâm dứng bióc cai pang. Bác quan sâm dứng ma cai cu a lục nam, nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi hương lai tang, soi tha khân khay ke, khay a ke a tu tam tơng quan. Soi hương khân tu nhà tơng ca, tơng băn quan tơng phép ba tu lông quan, tu móc ca soi tha mơ tơng ca mì pang. Soi hương mơ tơng quan mì cu, theng o thắp đảy ma theng câu sa đảy tấn cu chảy sao păng chảy hẳn thấp li păng thấp thổ păng học trò tham mom sét pét thòm thương. Păng thư sét la tham, păng thư kinh lon bióc ca cu trong a thiên a păng thông chặng thông pay tu lươn đảy minh pẹc cha lươn cha chẹc đảy pinh an. Bác ca sâm dứng bióc cai pang, bác quan sâm dứng ma cai cu a lục nam, nhăng chín sa lai tu con nam, nhăng soi dứng lai tang. Soi tha khân a thay i ke a, soi tha khân chăng ha mê tham, soi hương khân chăng lâu tham mê, soi tha khân cô chi na nhang. Soi hương khân cô tha na tam, soi tha khân na tam sác xin, soi hương khân hu xin ta man, tên mơ thêm lô côi a liếp mơ soi lô khêm. Tên mơ thêm lô hắc ca pha mắc bô căm pa lin dao, khay mau bô căm tao lin thi. Tên mơ thêm thi chích ca liếp mơ thịt thi châu. Keo khứng bao khay tu, keo nộc dung khay tha, bác ca khay tha lếch tha khăng, bác quan khay tha quang tha kít. Chưa có thuốc lá lên bàn đâu nhỉ? Khay khảu tu mạy pên vương hóm mắc ca, khay khảu tu mạy pên bác khó mưng, bè nả mi trong sư, bè lăng mi thi ngược. Trong phá na mi bền tan, trong hang mi pẹc mà, pên nộc dung bến tha, vẹc hạt vai bến trung. Lung a nam lạy khảu sao mà bác ông con nam lạy lung sao bác ca, bác ca têm sô chắp sỏi trưng, bác quan têm hâu trưng hâu ta, lục nam lạy đáy tha mà không con nam soi đảy hương mà khai. Piu nảy mơ thơng khai ba quan, pai nảy mơ thơng nhà thơng theng bác ca, bác ca năng không an pao nam. Bác quan năng không tăng pao mọt lúc nam pao mình thêm pao hồ, thấy chọ hồ hùng cha an ninh. Thấy chọ họ dừng cha nhi ninh, thấy chọ họ nguyện cha an ninh, thấy chọ thuần thi mơ pia bióc pia bình. Thấy a mi thuần a nên a mơ pia ba pia ba, piông đảy lai lục bao táp thai, piông đảy lai lục linh con dương táp an, thấy chọ ti tông ti pà cưng, thấy mi mương túc mương pà sư. Lưng nam páo mình thêm páo hô, mến hó vị cha, tham ninh, tham mế mình ón thiếu bó pay, hào quang mế tham quay bầu qua. Mình ón a tai bính mạ thay lông, mình bang tai lông tâng thay ké. Tai binh ma chắng hả tổ thêm chắng lâu tổ phủ, mình on mơ cắm măn tơng chai. Mình bang mơ cắm sung tưng ca, bác ca ti tông ti pà cương say luông a mưng tốc mưng pà trừ. Lúc nam páo mình thêm pào hồ, lúc ết a hó nông cha nhi đang. Mình on a thiu bo pay, hào quang lục tham quay bấu qua. Mình on tai binh mạ say luông, mình bang tai lông tâng say ke. Tai binh ma chắng hả tổ thêm chắng lâu tổ phủ, mình on a mơ cắm măn tơng cha. Mình bang mơ cắm sung tơng ca, bác ca ti tông ti pà cương say luông mưng tốc mưng pà trừ. Lúc nam páo mình thêm páo hồ. Lúc nam páo mình thêm páo hồ, thâu ốc a hó hoàng cha. Nhị a hốc đang đang hốc mình hả nhị pi đến khốp ba mê ốc họ lô lô cha. Ết đang a đảy a hả khốp ba đến a pi. Lúc ma páo a hó hoàng cha nhị đang tham tham pi đến khốp ba pi a sao a họ lương cha. Tham đang đang tham mình tham ti khốp ba đến a pi lục páo họ hoàng cha ết đang đang ết a sổ đảy a pét khốp đến pi. Lúc nam ma páo mình thêm páo hồ, páo mơ mưng thêm ti a páo mơ tam thô công. Thêm ma ti ti a khu a chợ a xuân a dương na ri bắc cả khôn công. Lúc a nam mau thô ký khay tu, con nam mau thô công khay ta, thô ký khay tu khay thong phạp, thô công pác tu pác thong phen. Khảu ngô tay chao quân a khảu cha đăm nàng tin chao chơ a khảu đăm thâu đăm mi, đăm chung chi thâu ốc a câu a lượn a họ hoàng cha mi o, cho lượn cho pháp họ hoàng cha mi say. Say pháp ti ết a câu a tam to, say luông ti ết pọ tam tăng, tam tăng lục ết cai pang, tam tăng lục tham ti cai cu. Cai a cu au khăn cai pang au đắt a. Khảu ết a cho nhị chông tham cho thi chông hà cho hốc chất pét câu cho chông khảu đăm thâu đăm mi đăm a chông a chi thâu ốc. Bang ca an mưa ết cho nhị chông tham cho thi chông hà cho hốc chất pét câu cho chông, cho chông ơi, biên phép năng sóng bóc đón pang. Biên a ra năng a song hương song va đón cu a, đón nâu cu đai pang, đón nâu pang đai lệ cu chảu mau pang chảu khay, văn con lai lục mân a. Kin a bô ngon non bô đảy, khơ căm khâu pưc pay van, lục tham mân căm a khâu than a pay sing. Tham tiên va ốc qua, tham tiên va đảy hăn khu ba nảy khâu thin đin keng khâu hàn, văn nảy a. Pha ba ke a ma ca, pha ba ke ma giải sao thay luông ma chải hàn, chải pay khúc khâu thin đin keng khâu hàn. Pháp ba ke du tăng mương, thay a luông a du tăng bạt a ma khâu a. Cha đa ma chải sao cha lươn chải hặt khâu chộ khâu chông păng khâu chộ khâu mưa ết chộ nhị chông khâu chộ khâu an khâu chộ chông khâu phúc ca khâu lộc thêm khâu tai. pay săm mẻ mụ, nhà quan ăn pay cấu mụ sưng, mụ ơi biên phép lông song bóc ca đon pang, mụ săm biên săn năng song dương song va đon cu. Đon nau cu nây mơ pa lê mụ sưng, pang nây mơ pang công sưng mẻ mụ, pang thôn bên khẩu phak, pang thôn bên bác tai ta. Cu nây mơ sốp li, pang nây pang sếp số, sếp cẩu tâu sổ đay dú ké lai phi. Sốp li đay dú li lai khúp pa cu nây, bác ca ăn mẻ mụ tỉ bên ăn mụ săm lê da, mụ mẻ năng cốc kiệu đon pang, mụ săm năng cốc kiệu đon cu. Bác ca mơ thông tam ăn say nhà quan lục săm mơ thông tam ăn pháp ba moi vì năng, na pì thêm na nọc pháp ké chăng lâu, na lục thêm na lan pháp lông chăng hà. Bên phép năng song bóc đon pang, bên săn năng song hương song va cai cu, tỉ cai cu au khan, tỉ cai pang au đắt. Bác ca ăn na song phak phak tu, nhà quan ăn song sung phak tam, ăn song phak phak tăng tỉ bên, ăn song sung phak tu lê da, bác ca ăn na qua mương thổ tỉ, ăn qua tạm thô công, trip tri tỉ piêng vang phá bay chân phu na ri bác cắt pon công. Trip tri tỉ khu chợ Xuân Dương na ri bác cắt pon công, song tham ăn thô ký, tham tri tỉ thổ công biên phép mà song bóc đon pang. Biên phép mà song dương song va đon cu, đon nau cu đài pang pang đài lê, bác ca ăn qua tạm hai sương mương hai khả, sương tốc tắt sương nạp xe. Sương căm pạ to teng, sương căm sung to băn, sương tốc nắm khảm lư, sương lặt ho tiếu sương, sương chang họ chang hàng, sương chang bản chang còn, sương pi óc con nọng óc tem. Nặp ma nê ma kem ma ma đuổi na cái chỗ bác tu chang cân du bác ta ngã biên phép ba năng song bóc đon pang. Biên phép năng song dương song va đon cu, dặp đeo bác ca nhăng mi lẩu cỏi nai nhăng mi pang cỏi sing. Bác ca mọi vì năng song bóc tỉ bên, mọi vì năng song hương song va lê da. Anh ơi, thắp cho em 15 nén hương về đây. Tu cơ nảo da pay, ai nảo nây da tứn, dặp đeo bác ca mi lệ chao thông, xì đeo rự lục con mi pang chao hự, chao hự mu bao thao mu lung, chao hự đại pang, chao hự cu đại lệ. Bác ca ăn mọi vị tỉ bên ăn mọi vị lê da chứng ăn chu xin pai. Cốc cường quan xin piu, piu nảy mơ chang, chang lâu. Pai nảy mơ chang lâu chang mà, lưng ai chang mà trong sáng sắc, chang mà ác pay bình, chang tâng lồng tâng kèn pay mà, chang pay mà tâng quan. Chang pay lồng pay bình tâng ca chang. Chang pay mà tâng quan, chang pay lan tâng ca, lưng ai chang mà trong sáng sắc, chang mà ác pay bình, chang tâng lồng tâng kèn. ไปเอาเขามาค้ำอะ เอาร้าน 300 500 กะอยู่ pay mă tơng quan chắng pay lăn tơng ca. Tu lông quan tu móc tơng bân quan tơng phép. Chắng pay mă lục nam, chắng pay lông pay binh lục mon. Tơng ơi mă kin ê mă khỏi au mă kin sai da hăng phân phân chắng đảy mă lê ven. Au pắt eng nè nè. Au pắt eng nè, au pắt cai mă, au cớ mă cớ sô, au cớ bao khảu nè mă. Khảu khảu mă nhăng lai pay nè. Lưng ơi chắng đảy mă tỉ ven, chắng đảy lông đảy binh lê da, phân phân bô mi khảu khảu hông. Phân phân bô mi chốc khảu chơ, hung khảu hung khí tung chơ chốc chơ khí héc ca dai khảu ốc phân bióc phân binh. Dai khảu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn mă, khảu khảu binh chúc khuôn mă, khảu khuôn mă tơng quan chúc khuôn lăn tơng ca, khảu khuôn mă lông tin chúc khuôn lông khảu binh lục mon, khảu khuôn mă lê ven chúc khuôn lông khảu binh lê da. Au pắt điêu đảy nè, múc lai pay mă thôi, mă ló khảu nè nè. Lưng ơi phân phân khảu đảy mă tỉ ven, khảu đảy lông đảy binh lê da. Phân phân mơ chắng a ton binh. Au mă nọ tăm pắt. Phân phân ton đảy lông đảy a. Phân phân khân chắng a ton binh, phân phân khân chắng lâu ton đam. Xe mi câu a cưng cai dân dẻo dân a ton binh dẻo dân a quan a ton mă. Lưng ơi ton pay mă tơng quan, ton pay lăn tơng ca. Chưng a du chắng a chắng lâu cốc cưng du chắng lâu a. Ton a mă lưng ơi ton a đảy.